кончила праве, а не нам важно е ле. Дай мама се фа. Јас вам дала беседу, а не? И ви се пробите спомен катера та беседа се нахаја во песни. А не? И ние пробите за пет, на кратко, не? Ага. Могуче само рефрен, ампак ен дел песни. И беседа е прва љубезен. Љубезен. Јас сум поснел о љубезни од 270 складбиц при Алси Дико, сигурно 100. 100. Здај се спомни то тек 100 складбиц кери љубезен. Ле спомин деклица на любезен ки далеч гори, склонен стоим, желјо бедим, врни се, врни, драга, рез веч не вим, че моје срце ше упати смеле на те. То е од любезни. Ле спомин деклица, цело задничо е запео, задничо е запео магнифико, и сум бил пресенечен, разен двех бесед ки ги е спременил, видим да си тут он скратка, за то песем сам јас написал беседило, не? Yeah. Да то ми е ше толико бол опасно било, да е запел. In, јас мислим да в марси катерем срцу, али па в ушесу, бо остала та мелодија код леп спомин на ансамбл Брато Аусеник. Но, ево, то е една така занимивост ки нам ја заупал наш драги Алфи. И облюбезни ведно паше козарец добрега вина. Вино, ка па то? Но за мене, за мене. За вас не. Јас мам ше здај некај лет, кога справам, пред мене се спусла шранга, кер ми е реко, мој страдик е реко, ви сте својо цистерно спил. Е реко, ви се веќе не рабите матрат с тем, ви сте своје спил, рампа, фертик. Фертик, капут. С озирома то на мојо болезни, ки се мојо, ки ми ме пач заграбла ланским лето, сем се јас некој одлочил, не одлочил, морам. Tako. Moram to dat na stran in jaz lahko gledam samo kot štajerci rečemo skoz šajbo, torej skoz steklo lahko gledam. No, ampak vseeno obstaja pesem, ki poje, ki vsebuje besedo vino, na katero se vi spomnite, če vam dam ta izziv. Kto ti presneti, štajerski kleti, bogi naš Joža, žena ga Boža, rad bi ostal še pa moram domu, brihtne glave. Bravo. Rad ma zabave. Skratka, tam, kjer vesela družba, so štajerci najbolj veseli. Jaz pravim, da je vse posod lepo. Ja. Najlepše je pa za štajerca. Na štajerskem tisto najlepše pa je v toti presneti štajerski kleti. Ker tam nikoli nič in nič ne manjka. Ne, tam je ne. Vedno kaj narezanega. Točno pa tisto, to. Kot sem rekel jaz, da mi je rampa padla, da lahko kaj naliješ tudi. Ne? In takrat so štajerci veseli. Glasba je dača in pijača združuje ljudi. Kaj, češ lepšega med, ne? Mi imamo se fanče,